Preokupashon t'ei, e preokupashon ta basta haltu pa e zona ei. Nos tin hopi aña kaba ku nos sa ku tin hopi aktividat den e zona ei na Palm Beach, dus dilanti di e hotelnan. Tin hopi aktividat anochi, anochi te lat. Hopi bebementu, hopi aktividat. Bo ta awor bo sa tende ku tin gangs de bes en kuando. Kier men e tin un preokupashon hopi grandi pasobra esei ta un área hopi vulnerabel. I ya no, loke nos ta deseá pa por tin mas presensia di polis ei banda. Esei lo ta algo ku nos ta kere nos por yuda pa mustra un tiki disiplina, ku tin wowo riba hende, ku tin outoridat ei banda ta pasa, patruyá i tin mas aktividat. Pasobra en bèrdat esaki ta algo hopi frágil, turismo ta algo hopi frágil. Pero klaro, den e kaso ei tambe un hende pèrdè su bida. Dus bo ta papiando tambe di hende ku por pèrdè nan bida, hende ku por wòrdu hòrtá. Bo tin hopi, hopi difikultat ei banda. I ora bo tin anochi lat ku alkohòl ku un kantidat di hende, anto awor bo ta haña tambe e presensia di algun hende ya ménos deseá e banda, ku tin aktividat e banda awor. E ta algu peligroso ku nos ta spera ku nos por haña atenshon p'e hopi pronto. Nos ta papia di echo ku en bèrdat ku e seguridat ku tin den hotèlnan, por ehèmpel, esei ta pa e parti ku ta nan tereno. Dus un un security privá por solamente por solamente hasi seguridat riba un tereno privá. Anto yora e tereno públiko, te kamindanan, henter e área ei ta keda e responsabilidat di polis. Dus tanten ku falta mas patruya, nos no sa si e ta falta di polis òf e ta falta di djis patruyá, dus si tin un manera pa manehá e kantidat di polis ku tin kaba pa pa ta mas eifó. Pero nos ta kere si ku nan mester ta mas visibel, nan mester tin mas aktividat pa por sigurá e área ei importante pa Aruba. Pero kiko ta otro peticion di boso bo miembronan di cas cu Pa ta mas presente. Pero algo no a cambia. Dus di dia di ultimo mucho cos no a pasa. Pues esey ta pasa nos, no? Esey ta pasa nos hopi biaha cu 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 gobierno. Loke nos por haci ta pidi pa demostra cu tin problema, demostra cu nos tin interes di yuda. Nos nos tin biaha tambe ta ofrece ayudo, nos semper ta ofrece cu tin bon colaboracion cu nos nos teamsnan di seguridad. Dus nos ta ofrece hopi informacion tambe. Dus e colaboracion t'ey. Pero loke falta ta cu a mi ta parce parcemi cu gobierno tin un problema grandi inda pa pa resolve cu tin di haber cu e capacidad di e departamento di polis. Esey ta algo cu tin na noticia e ultimo dianan tambe cu nan tin atencion pa e problema ey. Anto nos ta keda combersa cu nan y ofrece ayudo y spera cu nan por resolve pronto.